Бедар хийцаран хьокъехь, масала, луьйчуш волчу меттехь. Бедар хийцар шеко йоцчу къайлахь хилча езаш ю, цхьаллиг цхьаьна га ца гуш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла ма-хиллара: «إذا استطعت ألا يراها أحد فلا يرينها. احفظ عورتك إلا من زوجتك أو ما ملكت يمينك». Аьлча хӀун меттахь хӀун гойту аьлча, Элчан хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайн бехке меттиг ахь ларъян езаш хилар нахах ган йиш яц, цхьаллиг цхьаьна гайта йиш яц иза. Амма нахах хӀума къайлавер вара хьо, масала, цхьа хӀума дӀа а оьллина я неӀ дӀа а къевлина. Амма шайтӀанах, цигахь ахь бисмиллахӀ ала деза, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь ма-аллара: «ستر العورة عن الشياطين تسمية بسم الله», аьлча, дӀакъовлар, шайтӀанашах хьайн дӀакъовлавалар, иза ахьа бисмиллахӀ алар ду. ТӀаккха шайтӀанаш дӀагӀур ду хьуна. ТӀаккха Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Нагахь санна со сой а валахь, со сой валахь, тӀаккха мегий суна, масала, верзина паргӀат лела», аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна жоп делла: «فالله تبارك وتعالى أحق أن يستحيا منه». АллахӀ Дела кхин а чӀогӀа хьакъ ву хьуна шех эхь хета аьлла. Цо хӀун гойту аьлча, хьо хьой валахь а чохь цхьа верзина эр ду-кх цунна, Ӏаврат гойтуш лела мегар дац. Цундела Ӏусман, радияллаху Ӏанху, масала, ша луьйчучу хенахь, охьа а хуий луьйчуш хилла иза, эхь хеташ. Цундела хьой валахь, масала, бедар хуьйцуш юй ахь, ахь бисмиллахӀ ала деза, ахь бисмиллахӀ алахь, шайтӀанашна хьо гур вац, уьш дӀагӀур ду. Иштта, масала, зудчо а къаьстина ша бедар хуьйцучу хенахь, цо бисмиллахӀ аьлла хийца еза. Нагахь санна цо бисмиллахӀ ца алахь, шайтӀанашна и гахь, царна цуьнан дегӀ дезадала там бу, тӀаккха шайтӀа цунна чу дала там бу. Цундела бисмиллахӀ олийла цо. Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам: «ستر ما بين عورات بني آدم وأعوان الجن بسم الله», аьлча, шайтӀанийн гӀончошний, адаманний юкъахь дерг бисмиллахӀ ду аьлла. И бохург ду, нагахь санна бисмиллахӀ олехь, шайтӀа дӀагӀур ду, хьуний цунний юкъахь дерг бисмиллахӀ ду аьлча пардо. Эцу бисмиллахӀа шайтӀанна гойтур вац хьо, ахь бедар хуьйцучу хенахь, я гойтур яц хьо, ахь бедар хуьйцучу хенахь. Вуьшта сийлахь волу АллахӀ Дала ма-аллара: «يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم». Аьлча хӀун меттахь хӀун гойту? Цунна гуш, цу шайтӀанна гуш хилар вай а, вайна уьш ца гарх. Цундела иблисо муха аьллера тӀаме деанчу хенахь: «إني أرى ما لا ترون», аьлла, дӀадаханера. Аьлча тӀаме деана долу иблиса дедда, шена шуна ца гург го аьлла. Цигахь цунна гинарш маликаш ду, бакъдерг аьлча. Делахь а иблисанна вайна ца гург го, тӀаккха вайна и ца гарх, царна вай го. Цундела доцца аьлча, АллахӀ Дала ма-аллара: «هو يراكم من حيث لا ترونه», цунна шу го, шуна и ца гарх. Цундела, амма и гена доккхуш, хьо цуьнах къайлавоккхуш, хьуна, хьо цунна ца гойтуш долу хӀума хӀун ду хьуна аьлча, бисмиллахӀ ду. Цундела хьайн бедар хуьйцучу хенахь бисмиллахӀ ала, иза кхачаме хир ду хьуна, иншааллахӀ, хӀокху аятанний, кхул хьалха вай деш долчу хьадисанний тӀе а тевжина. والله أعلم.